Wow, banyak sekali mainan yang belum core ya teman-teman. Ayo kita mulai bersihkan teman. Tio, ini kuda teman. Ayo kita susun kudanya teman. Wow, di sini banyak juga mainan unik dan lucu teman. Ini kok mirip kuda ya teman-teman. Ayo kita bersihkan. Wow, ini keledai teman-teman. Ayo kita mulai susun keledainya teman-teman. Ini apa lagi ya teman-teman? Kotor sekali. Pio, ini singa betina teman-teman. Ayo kita mulai susun teman-teman singa betinanya. Banyak sekali mainan keren dan lucu-lucu teman. Ini apa lagi ya teman? Badak toh teman. Kita susun kembali teman-teman. Tambah banyak ya teman mainan lucu-lucu dan unik-uniknya. Ayo tebak, ini apa teman-teman? Oh alah, harimau toh teman-teman. Lagi-lagi kita susun teman-teman. Tambah banyak lagi mainan uniknya. Ini apa lagi ya? Adalah beruang kutub teman-teman. Ayo kita susun kembali teman-teman. Pio, tambah banyak mainan unik-unik yang lucu-lucu teman. Loh, ini apa lagi ya teman? Alah Pio. Kapal terbang toh. Ayo kita susun dulu teman-teman. Tambah banyak ya mainannya. Lucu-lucu, unik-unik. Wow. Ini apa lagi? Mobil balap warna kuning teman-teman. Ada lampunya. Ayo kita susun kembali teman-teman. Banyak sekali ya teman-teman mainannya. Lalu ini apa lagi? Wow, mobil berwarna hitam teman-teman. Ayo kita susun mobil hitam ya teman. Ini mobil warna apa ya teman-teman? Ferrari warna merah teman-teman. Oke, kita susun mobilnya teman-teman. Sampai di sini teman-teman. Besok kita sambung lagi. Jangan lupa komen dan subscribe-nya ditunggu ya teman-teman. Terima kasih.